Hola chicos, hoy vamos a jugar a Hospital de Animales. Ok, vamos a entrar a un grupo. Me voy a poner a un lado para agarrar el café. Vamos. Vamos a esperar al paciente. Córrete. Atendiendo. Datos si son nuevos. La hierba para la habitación 1 y las gotas para la 2. Cállate. Hagan algo. A ustedes les gusta el avatar del Dr. Harlow. Porque a mí no. Como siempre, la mejor. Jackson. Oh, es la hija de Michelle. Bueno, lo corté un poco.
Si llegaron hasta acá, denle like y suscríbase. Bueno, ahora sí, chao.